Terve aasta me pole sind näinud, kus küll oled nii kaua sa käinud. Oma värvilise autoga vurad, jõululauleselt ainult kõlab. Sul on valge habe ees, oled tõeline jõulumees. Ootame ammu sind külla me koos, et laulda täie soos. Oh hämmike, oh hämmike, millal sina tule? Meil ammu valmis juba laulu tuletuse. Oh hämmike, oh hämmike, millal sina tule? Bravo! See on maailma kõige parem suitsupääsupesa lasteaed! Ähvid tänab ja soovid teile kõigile häid jõule! Keerake lapsed ringi, lehvitame! Ohohoho!